Gob hai peumeu'ah, dia peumeu'ah. Gob kriet-kriet, tanyoe meubibi. Gob meuputôh-putôh, tanyoe meusambông-sambông. Nyan nyang lagak that. Ha, igob hantai ibi eungkôt geutanyoe. Teuh tabloe eungkôt nyoe tajok keu jih. Ha, jih hantai peumeu'ah tanyoe, teuh peumeu'ah jih. Ha. Tapi tanyoe keu meunan, maka jih watée meu'ah salam-salaman lebaran, kon cuma sekedar mat jaroe. Mat jaroe nyoe muradu bil jamil, maksud baik. Tapi meunyoe teuleupah desya, lafai. Neupeumeu'ah keusalahan lôn beuh, lahé batén donya akhirat beuh, göt, lôn-lôn lom beuh, göt, nyan. Nyoe jok jaroe. Nyoe, nyoe rak teusuek. Keu na teupeu. Pahala dapat. Makanya meunyoe salam, soe nyang jok, pahala 90. Soe nyang preh, pahala 10. Inoe duek, preh, 10. Nyang jok langsong, 90. Maka jih meunyoe ureuëng paham, tidak menganggap dirinya ulôn nyang besar, tapi kiban cit, gobnyan usahakan beulôn nyang jok jaroe phon. Nyoe dia kan, rayeuk lôn. Rayeuk lôn. Kon jih nyang mat jaroe lôn, ha, duek ju 10. Igob bak salam hana gak peurayeuk-peurayeuk droe. Nyang keumalem lôn ngon jih, jih rasa glah dua lôn. Hei lôn glah lapan bukai inoe, kon jih ya, ha, jih, hana 10. Nyang jok 90. Maka jih dah meurumpok, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." 90. Ha. Nyang preh, 10. Ha, tapi nyang duek-duek, awak 10. Tapi, tanyoe meunilai baik. Mungken sidroe ureuëng tak bisa bangun cepat-cepat, mungken. Tapi, tanyoe meunilai baik. Mungken sidroe ureuëng tak bisa bangun cepat-cepat, mungken ureuëng nyang bersalaman itu baik juga. Tapi nyang peureulée peugah, tanyoe harus akhlak mulia. Nyoe meupok-pok sabe ngon polok-polok. Agam sabe agam, inong-inong, abu, inong. Agam sabe agam, peluk-peluk. Tapeluk ucap, "Barakallah, barakallah." Ah, watée bertemu, nyan akhlak. Ureuëng inong juga sama. Nyan tameurumpok ngon com jaroe, com pi ka lé ngon boh idong, ngon mieng com. Aléh pajan ka meutuka boh idong. Nyang geukheun com ka ngon idong, masa ngon mieng? Inoe le ka ureuëng watée takalon salam ngon mak, cok jaroe mak keunoe peuduek. Berarti seulama ijak-jak meurunoe, idong-idong ka meutuka jih. Ijicom ka ngon idong. Tacok jaroe mak tacom, ha. Com, com. Man masalah com jaroe balek-balek nyan ada beda-beda pendapat. Cuma urusan pendapat beda-beda itu jangan diperpanjangkan. Kalau mau balek-balek terserah, tidak balek pun terserah. Kadang ban tabalek sigoe ada teupeu ju bèe iték. Rupu. Tapi nyang paléng peugah com deungon idong. Akan geubagi teuk com. Al-qiblatu khamsah, bermula ceumeucom limong. Nah, lam kitab trok bak com-com geubagi. Bèk salah com. Itu nyang meurumpok tembok-tembok pih com. Nyang pertama com rahmat. Kon ureuëng. Kedua com mulia. Ketiga com peutinggi. Keempat com ibadat. Keulimong com aswad. Ya, com syahwat kelima. Nyang pertama com rahmat, berarti com aneuk. Kedua com mulia, com mak. Keulhèe com peutinggi, com jaroe raja. Keumpeut com ibadat, com batèe aswad. Keulimong com syahwat, com wanita. Ha, jadi lima terbagi supaya meunyoe memahami. Cuma tanyoe bèk salah menilai, ta menilai. Salah tanyoe com cara com hana empat lé, boh idong hana meuri lé. Cok jaroe peuduek ureuëng bak mieng. Peue jeuet ka meunan. Makanya nyan akhlak, belajar akhlak lé. Jadi tanyoe tajak beuet nyoe, meunyoe peureulèe ileumèe beubeureukat, harus bak na bak tanyoe ada beberapa. Yang pertama, nyoe, meunyoe pingin ileumèe beubeureukat. Seubeunarnya tanyoe meunyoe tajak beuet, bék cuma bileueng thon, bék cuma bileueng glah, tapi bileueng tanyoe watée tawoe jeuet keu ureuëng peue han. Nyoe hidayah kon han tem jeuet keu ureuëng lom. Maksud jih peue? Akhlak tidak ada. Lôn sendiri, meuseu seandai jih na murit lôn, bangai, bangai, tapi ureuëng sopan santôn, sikureueng lôn nilai. Keupeue teuma nyang carông ulok-ulok? Lhée lôn boh. Hana lôn peureulée lôn ureuëng-ureuëng nyang carông-carông nyang ulok-ulok hana peureulée. Lôn nyang ulôn butuhkan walaupun dia bodoh, tapi dia punya akhlak, itu nyang ulôn cari. Ureuëng cukup sopan, ituri nyoe mak, ituri nyoe ayah, ituri nyoe teungku, ituri nyoe keuluwarga, ituri nyoe sesama ituri. Nyan nyang lagak. Nyoe ureuëng peubeuet hana ituri. Allah ya salam. Ureuëng peurunoe hana ituri. Ureuëng bi-bu hana ituri. Ka jih tanyoe udeb nyoe akhlak tatanam dalam jiwa. Ureuëng teungku meunyoe peureulée iéleumé beubeureukat, aci neujaga tiga, insya Allah beureukat iéleumé. Ya kan? Ci baca doa tentang masalah iéleumé. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wal afiata fil jasadi wa ziyadata fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Jadi masalah iéleumé geuyue mita beuleubeh. Makajih doa Nabi Muhammad, "Rabbi zidni ilman." Nah, itu doa Nabi Muhammad. Nabi sendiri geulakée bak Allah, "Ya Allah, lebihkan ilmuku, ya Allah." Nabi geulakée bak Allah beuleubeh iéleumé. Pakon? Karena iéleumé nyoe sangat tinggi. Teuh sangat tinggi iéleumé. Allah geupeurintahkan bak Nabi geuyak cok Al-Qur'an dalam Gua Hira. Dari rumoh Nabi keu Gua Hira jiôh. Tapi Allah peurintah Nabi, "Yue ék lam gunong, yak teurimong ayat." Allah meunyoe geuneuk peutreun ayat lam rumoh Nabi, kan sah cit. Tapi pakon Allah geupeurintah Nabi keudeh yak tamong lam Gua Hira yak teurimong Quran? Menandakan bahwa ilmu itu tidak mudah dengan kau dapatkan di rumah. Pakon hana jak beuet? Teurimong tang sumi pituk lam rumoh. Inoe ka mangat tabeuet teungku, kana HP. Teungoh taéh keudroe, nonton keudroe teuh. "Man la syaikha lahu fa syaitanu syaikhuhu." Ureuëng tidak punya guru, setan jadi guru. Dumna guru mantong salah baca, nyoe hana guru leubeh-leubeh. Hai na gurée salah tabaca. Kitab geutuléh daripada tabaca darah padé. Meutuléh kumbang baca kambing. Dumna gurée salah baca. Em nyoe hana gurée lagée ban. Makanya carilah ilmu. Berangkat dari rumah, cari ilmu, cari ilmu. Beudôh dari gampông jak, jak mita iéleumé. Nyoe geukheun meucari. Lôn tanyong, nan turi meuh? Insya Allah turi. Meuh pat meunyoe inoe di Aceh? Awal mula meuh pat? Lam gunong kan? Lam Gunong Meulaboh kan? Ha. Lôn neuk tanyong, na yum meuh lam gunong? Na yum meuh lam gunong? Hana. Pajan barô meuyum meuh? Meuh nyan barô meuyum dari gunong, icok lé ureuëng, diolah, dipeugét, dirah, dipeugét kiban nyang mungken, diseupoh, icok ipasoe lam rak. Tiba-tiba watée tajak bak toko meuh Samalanga, meususon meuh lam rak. Watée lam gunong hana yum meuh nyan. Watée ka lam rak, 6 juta simanyam. Peue jeuet watée ka lam rak meuyum, pakon lam gunong hana meuyum? Meunan kheueh tamselan tanyoe manusia nyoe. Meunyoe taduek di gampông, hana yum tanyoe. Tabeupindah taduek u dayah ilée, tawoe dari dayah barô meuyum lagée meuh. Ci duek gampông biasa mantong. Paleng-paleng ya eu tanyoe untuk jak ék pineung. Tapi meunyoe ka lheueh tajak u dayah lagée nyoe, Teungku mondok dari tahun 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun, Teungku pulang. Pulang untuk puasa. Keunong kupiah tulée, akhlak cukup mulia, lheueh neuwudhu bak kulah neutamong lam meunasah, neudong bak sagoe. Tiba-tiba geuhampiri ju lé ureuëng tuha, "Teungku, Teungku Daimum sigoe." "Pokok ya Allah, bék lôn, Teungku." "Bék, Teungku dong sigoe. Kamoe rindu that, kamoe pingin that Teungku dong imum sigoe." Kana geuanggap nyoe kana ureuëng tuha nyang lakée, droe pih na keumampuan, geulangkah keu depan. Jatuh depan, istu, istu sufufakum. Ureuëng cukée-cukée, pui kheun. Geusoe-soe hana beuteupeue peudai kheun. Sabab nyan biasa saf bertepat dan berapat. Di Teungku nyan bak banggoe dayah. Istu, istu. Allahu Akbar. Makmum likot ka ngeuteukeubie, tabeng geusalok. Soe imum? Soe imum ya? Nyang ka meucukée-cukée aju. Soe po aneuëk? Soe po aneuëk nyan? Aneuëk si pulan. Aneuëk si pulan. Oh ya Allah, ka malém jih. Ya. Yang terbeudôh nama siapa? Ibunya dan ayahnya. Nyang peurunoe Teungku. Teungku meulasah hana geuseubut. Nyang geuseubut, soe po aneuëk? Aneuëk si pulan. Oh, si pulan. Iya, aneuëk, oh, ya Allah, seunang teukeudeh. Berbanggalah mereka orang kampung. Pakon geukalon asoe gampông ka na nyang berhasil. Makanya meuyum Teungku nyan karena ka berpindah tempat. Seandai jih beliau di gampông sabe, tidak akan mulia beliau. Tapi ban berpindah tempat, geuwoe sigoe-goe mulia di ateueh mulia. Ka jeuet tanyoe-tanyoe Teungku nyoe ka neupinah, nyoe droeneuh ibarat méuh ka neusuet lam gunong. Nyoe ka meusuet lam gunong. Nyoe teungoh tarah ilée. Ha, nyoe teungoh tarah ngon ie raksa. Teungoh tarah, teungoh taseupoh. Watée kamoe blét-blét eunteuk, barô kamoe peuduek lam rak, barô troh ureuëng jak cok saboh-saboh, geupuwoe u gampông, ban troh u gampông ka jeuet dong imum, ka jeuet baca doa, malam puasa ka jeuet baca doa kamilin, lheueh nyan watée suboh ka jeuet dong imum, lheueh nyan watée asa ka jeuet dong imum, lheueh nyan watée maghrib na soe azan, pakon ka berhasil karena ka lheueh berpindah tempat. Makanya tak akan berhasil meunyoe ureuëng hana pindah tempat, hana berhasil, ibarat lagée méuh. Ha, makanya baru mendapat ilmu yang berkat tiga. Pertama, jaga adab. Yang pertama, jaga adab sopan santun. Pakon watée Teungku ék beuet tanyoe beudôh? Pakon beudôh? Karena memuliakan ilmu pada guru. Meunyoe guru sama dengan tanyoe, gobnyan makan tanyoe makan, gobnyan minum tanyoe minum, cuma beda ilmunya. Yang ulôn bangun bukan karena dianya, yang ulôn bangun karena ilmu pada dirinya. Beudôh tanyoe dong, tapi bék sampai meusujud. Tidak boleh sujud kecuali cuma kepada Allah. Maka sujud ada terbagi. Ada sujud dalam salat, ada sujud tilawah, ada sujud syukur, ada sujud sahwi. Maka selain itu jangan sujud kepada manusia, sekalipun itu gurumu. Karena jangan sujud ke manusia. Seandai jih boleh sujud ke manusia, Nabi perintah sujud istri kepada suami. Tapi karena tak boleh sujud, maka jih ngon guru sebatas geutanyoe mantong memuliakan beliau. Memuliakan beliau, bangun saja, bék sampai ka meunoe ikot nong. Tak boleh. Bék sampai meunan that. Maka jih ada batas-batasnya. Bék sampai ka meusujud aju keudeh. Ya, leupah jak Teungku mumang pita meujungkat aki u langét. Bék sampai meunan. Makanya punya adab masing-masing. Lheueh nyan bersalaman dengan guru, pegang tangan guru, watée ék beuet salam, salam guru ilée, watée ék salam, watée treun juga salam, niat dalam hati, "Ya Allah, iéleumé nyang na bak gobnyan neupeutreun keu lôn, ya Allah." Nyan teuh salam guru. "Ya Allah, iéleumé nyang na bak guru neupeutreun keu lôn, ya Allah." salam beliau. Watée jak treun salam, watée ék salam. Ahli yang jaga adab dengan kitab. Dengan kitab. Kitab jih bék le that tateumuléh. Nyoe kitab matan Tagrib meuputa makna. Bermula bangkai. Watée ujian, watée ujian geupeuék kitab, mangko meunoe baca. Beuna. Iji kitab, seubeutoe jih ka ulôn nyoe bodoh juga, cuma metode jih, cara metode. Metode jih, cara beulajar jih, bék neufokus keupada teumuléh, neufokus neupandang huruf jih, kalimat jih neupandang, neufokus keunan. Meuseu baca Teungku, wa yajuzu, dan harus. Neuingat, berarti yajuzu nyoe harus makna jih. Jadi, droen kon fokus keu kalimat, neufokus keu makna. Harus. Akan, akan. Ini itu, ini itu. Nyan ini itu hana umpak makam tuléh yu. Tapi ureuëng pandang, bermula ini itu. Berarti makna ini nyang toh. Oh, haza. Berarti ini haza. Haza nyoe ini ade. Fi, fi, oh, fi nyoe makna dalam, berarti fi nyoe dalam makna jih. Nah, qabla, oh, sebelum, berarti nyoe makna qabla, sebelum nyoe qabla dia. Oh, berarti geukheun itu, nyoe peue pasai na itu nyoe saboh nyoe. Gurée, meu'ah gurée. Peue jeuet keu itu nyoe? Oh, nyan keu khabar. Peue khabar nyan? Oh, khabar nyan permulaan, ibtida. Peue ibtida nyan? Makanya beuseuring taduek ngon ureuëng kaya, meunyo taturi droe, meunyo tateupeue droe teuh gasien. Beuseuring taduek ngon ureuëng malém, meunyo tateupeue droe teuh. Beuseuring taduek, meunyoe tanyoe taduek sabe-sabe gasien, cit tanyoe nyang deuh kaya. Nyang bloe méuh peuet manyam, taduek ngon mak-mak mieng meunoe. Sabab encien dua manyam, taloe jaroe simanyam, kan blah noe na dua manyam, ceurita bak panteue. Lawét nyoe ka kira aju kan, na khueng that. Teungoh peudeuh encien bak ngon. Deungon ingieng, "Aku, ya Allah, ka mlek-mlek encien ngon taloe jaroe." Nyang keuh ka kira aju kan, na bak duek. Bom plam pajoh ju, ceurita-ceurita aju. Ha, man di ureuëng sampéng nyan ka geungok-ngok sabab deuh encien. Trok ureuëng kaya, nyang punyueng nyan nam manyam. Trok ureuëng kaya, 40 manyam taloe jaroe, 10 manyam encien, 15 manyam subang, 16 manyam taloe takue. Geubeudôh ureuëng kaya plak geuduek binéh ureuëng bunoe. Nyan jaroe ureuëng bunoe meupeutreun bacut-bacut, keunoe yub bapha geuculok. Pakon ka deuh ureuëng ka jeuet beuseuring taduek ngon ureuëng kaya meunyo deuh droe teuh gasien. Beuseuring taduek ngon ureuëng malém meunyo tateupeue droe teuh. Angkeu meunyo taduek di rumoh tapiké cara that-that. Nyang hana jak-jak beuet, duek di rumoh nyang peugah lom. Oh, surat treun. Mohon maaf, Abi. Uma Abi. Bèk neukheun Abi keu lôn. Hai itu jantong. Ingat lagèe awak nyoe, "Abi bangun." Jangan lupa Abi bangun salat subuh. Abi. Ya Ummi, ya Ummi lah. Abi, Ummi, suboh tan. Dan jeuet, dan jeuet tapeugah basa Meulayu sigoe-goe dak cut. Oh, na nyang hana sumbayang. Berarti dayah nyoe bukan saja ureuëng Aceh mantong, mungkin di luwa Aceh pun ada. Alhamdulillah. Sama, kiblatnya sama, Allah satu, nabinya satu, kiblatnya satu, makanya kita bersaudara dengan kalimah la ilaha illallah. Itu yang penting. Maka jadi yang pertama menjaga adab. Kalau pingin ilmunya barakah, maka jaga adab. Adab penting, adab. Penting that-that tentang adab. Jadi bicara adab dengan guru ilée. Ada adab guru dengan murid, ada adab murid dengan guru. Makanya guru setiap geutanyoe pingin mengajar, watée taneuk ék tanyoe teubalée murid ka idong berdiri murid. Itanyoe pi meunoe meunyoe kira-kira ka nak teubeuek baroe jak. Bék teubiet dari bilék ka jak binéh. Troh keunan ka suapik, nyoe, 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 nyoe. Aneuk miet ka beudoh. Itanyoe ka keudeh. Keuneuk miet ho teungku, ho duho keudeh. Beudôh miet ka iduek lom. Na siat ka meujungok lom, ka ibeudôh lom. Alèh nyan ka geucok jari dak, geujak WC teuma lom. Keuneuk miet ho teungku, ka likot. Alèh nyan na siat ka iduek lom, nyan ka trok lom. Keuneuk miet han beudôh, wok sok beudôh-beudôh. Maka tanyoe teungku pih beuna adab cit. Bèk hék gob beudôh-beudôh duek, nyoe hana trok di balée lom. Makanya geukheun adab guru terhadap murid, ada adab murid terhadap guru. Maka yang pertama adab sopan santun. Berbahasa dengan guru yang elok, peugah haba ngon guru beulagak, bèk sampai tanyoe peugah haba ngon guru teupèh até. Sesama juga teupèh até. Ngon icok tima sabon ijak umon. Ijak umon. Andok di bahu. Nang ngon saboh teuk ikeue bilék, kok gét teuma nyan. Ho nyan, soe tanyong. Cukup sakét. Nyan sakitku di sini sakit. Kok gét tanyong, hai ho nyan. Ka teupeue ka meunoe tanyong lom. Igob ditanyong supaya meunyan na tutur sapa. Jawablah dengan lemah lembut. Hendak ke mana? Mau mandi ulôn. Oh, mandi ya? Iya. Hari apa ini? Hari Asyura. Mandi apa? Mandi Asyura, mandi Asyura. Na mandi Asyura? Hana. Kapan? Baroe. Baroe, siapa yang mandi Asyura, maka Allah tidak memberikan sakit kepadanya, berikan sakit kepadanya kecuali sakit. Ilôn baroe teungku peuet goe keunoe. Empat kali mandi? Iya, empat kali ulôn mandi kemarin. Ada niat enggak? Tidak. Ah, berarti mandi-mandi mantong. Nyang geukheun mandi Asyura niat. Berarti cok ié dalam bak, adalah crông ié dalam bak mon, tuangkan di atas badan. Bismillah. Bismillah. Niat lam até. Sahaja lôn manoe Asyura. Hana payah beurakaat. Meunyoe sahaja lôn manoe Asyura dua rakaat, palée tulông, mahadap kiblat, palée tulông, Allahu Akbar. Tapi kita seumayang lam kupalang mon. Sahaja ulôn mandi Asyura, selesai. Siapa yang mandi hari Asyura, maka Allah tidak memberi sakit kepadanya kecuali sakit mati. Nyoe uroe Asyura baroe banyak ibadat-ibadat nyang talakukan. Baca hasbi Allah wa ni'mal wakil 70 kali. Allah peliharakan dirinya, tidak, Allah peliharakan dirinya dalam tahun itu tidak mendapat keburukan. Lalu baca hasbi Allah wa ni'mal wakil 70 kali, 70 kali. Lheueh salat luhur 20, teungku, kredit jeuet. Kiban kredit? Cicil teungku. Cicil gimana? Suboh 20, luhur 20, asa 20, maghrib 20. Jeuet juga deh daripada hantem. Ata inoe mandum kredit, moto kredit, Honda kredit. Nyang kredit Honda teuteklek teukentit kredit. Ada teuteklek teukentit di kredit. Tumpu kredit. Makanya ibadat hari Asyura banyak ibadat mandi, sedekah, santuni anak yatim. Banyak ibadah hari Asyura. Cuma yang pertama jaga adab sopan santun dengan guru, dengan ibu. Ibu mak tanyoe sekali-kali hari Jumat jenguk anaknya, tiba-tiba muncul mak bak pageue, "Ya Allah, mak lôn." Dipanggil oleh piket, "Fulan bin Fulan, ada ibu di posko." Plueng tanyoe, "Duh, mak, salam, mak, com, mak. Com bak dahi, mak. Ngon soe mak jak?" "Sidroe lôn aneuk." "Alhamdulillah, mak. Sehat, mak?" "Sehat." "Sinyak sehat?" "Sakét, mak." "Oh, sakét." Pakon klik. Nong, nong, uduli, nong. Pakon meunan. Nong, ubuli, lu. Man ho jak, nong ya, wo. Adek, adek iduek lam dayah ibeuet. Mak capek-capek kerja di rumah, mak jak u blang, mak teubah seumula, mak mita péng keu sinyak inoe dayah. Mak ka tuha aneuk. Meunyoe hana lé mak teungoh aneuk beujeuet bak aneuk, beumuphom huköm aneuk, bèk sinyak woe. Man lôn bèk lôn woe, bèk. Meunyoe hana mak, berarti meunyoe mak hana bi woe, akeu lôn duek lom. Nah, sambung beuet duek na peugah-peugah haba ngon mak. Ka mak ka galakée idin, mungken karab asa. Nyoe mak jak lakée idin beuh, mak jak woe ilée, ayah i rumoh, mak jak bloe eungkôt eunteuk beuh, ayah kureueng sehat i rumoh sakét. Göt mak. Mak na mudah raseuki, ambiek péng bacut. Ha. Kok göt bah bang mak lembut that. Mak buka dompet bacut-bacut, geujok péng 20 ribée. Alhamdulillah, cok pasoe keunoe lé. Na tamah mak bacut teuk. Geukheun lé mak uku, "Ya Allah, aneuk meutuwah, péng na nyoe pat lam dompet 30 ribée teuk aneuk. Mak woe inoe mak bloe u, mak bloe eungkôt, mak bloe gulée, mak tagun keu adek, mak tagun keu ayah. Meunyoe mak jok keu adek mandum hana tinggai u rumoh paki." Uku, "Ya Allah, sayang keudeh mak lôn, lôn geujok keu lôn hana péng keudroe. Meunyoe meunan mak cok pulang ata nyoe keudeh." Man droe hana péng, lôn hana payah mak. Pakon? Neulakée idin ju bak ayah tawoe sigoe-sigoe ju. Man keupeue kawoe? Hai hana péng, hana jak meukeujak woe ju. Meunyoe meunan boh cok keudroe ka ju mai 50, bak woe lôn ju keudeh. Péng reumpok durhaka hana. Nyoe ban geujok péng, 20 péng, neuduek droe ninoe. Nyan pakai mangat that duek dayah, 20 péng, tabloe nyoe, tabloe nyoe kabeh. Kira-kira hai jok péng, bèk na jok beuet. Ya Allah. Na lagée nyan inoe? Alhamdulillah. Bèk meunan ngon mak. Susah mak tanyoe di rumoh, banting tuleueng mita péng, droen syukur bahagia, hana pegang HP, sibuk noe kaum droen padahai nyoe teungoh masa kesibukan. Banyak kawan-kawan di luar sana pakai HP, tapi droen terjaga daripada HP. Inoe nungku peumangat mak ban peugah-peugah mantong. Amoe lam dayah inoe nungku. Ai kamoe na cit meudayah jameun, cuma hana treb kamoe duek. Peuet-peuet thon sapo kamoe duek. Hana lama, lôn hana lama lôn mondok lam dayah. Hana lama. Cuma nyang diutamakan akhlakul karimah supaya gurée nyang mangat até geutanyoe. Kuteupeue teuma carông that tanyoe ulok-ulok keupeue teuh. Göt bubangai ju, ék beuet inggik-inggik goe. Ék duek uroe. Keu Teungku culang. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Ci hafai? Uroe nyoe hafai awamil. Ah, nok pertama. Hurufun tajurru isma faqat. Keulingan rubba. Rubba. Mantong jeuet. Ha, han jeuet lé Teungku. Dong. Gak Teungku. Insya Allah. Dong. Gak Teungku. Insya Allah. Dong. Nyan watée idong mata blek-blek, ha. Watée idong mata idong Teungku ni. Teungku geuh. Watèe jisayang geuh, geuh nanggroe duek. Eh, duek. Nyang saboh teuk teukeunong dang, dang. Dang. Nyan hana meujan duek. Makanya watèe geuyue dang, dang. Ngon gata tem-tem dang mantong, kadang ngon dang-dang malém. Ureueng ladôm hafai carông hafalan, tapi ilmunya tidak berkah. Pakon? Karena dia tak punya adab dengan guru, tak punya adab dengan ibu. Peugah haba dengan ibu sopan santun. Beuiduek bak tanyoe sifeuet unoe. Sifeuet unoe. Neuturi unoe. Unoe pun apa itu? Bukan unu. Tawon. Leubah. Leubah, leubah. Unoe, leubah, ada lima padanya leubah. Pertama, leubah makannya leubah, dia pilih-pilih makanannya. Tak pernah leubah makan martabak. Gohlom pernah uroe pajoh mi, gohlom pernah. Makanya tanyoe ureueng meuiman, makanan pilih-pilih lagèe unoe. Nyang keudua, leubah unoe, watèe dimakan dipilih-pilih, watèe ditoh madu. Geutanyoe watèe tapeugah haba, watèe tapajoh tapiléh-piléh, watèe tatoh beumadu. Tapi meunyoe watèe toh sang han madu. Nyang keutiga, leubah watèe dong bak kayèe meumot-mot. Maknanya, berpindah-pindah dong. Nyang dong pertama teuneuyueb, nyang ék laén teuneuyueb, ék laén teuneuyueb, ék laén, nyan unoe. Nyang keumpat leubah, watèe dong bak kayèe han patah. Ribuan leubah pada pohon kayu tak pernah patah. Kenapa? Itulah sifatnya leubah. Geutanyoe beulagèe leubah, pak nyang taduek bèk jeuet keu peunyakét gob. Tatamong lam bilék nyoe seunang gob, tatamong bak bilék jéh seunang gob, taék teubalée nyan seunang gob, taék teubalée jéh seunang, pat nyang taduek seunang gob. Kun kal bak pisang, wala takun kal bak jeulatang. Bèk-bèk na apa nyan. Kun kal bak pisang, jadilah kamu sebagai pohon pisang, wala takun kal bak jeulatang, jangan jadi kamu sebagai pohon jeulatang. Bak pisang dari ukeue manfaat sampai pucôk. Ukeue jeuet keu ubat, bak jeuet keu rakét, ôn pisang jeuet bungkôh bu, ôn kurusong jeuet bungkôh bulukat, pucôk pisang peugöt timphan, boh jantong pisang gulai pliek, boh pisang putéh jeuet keureupék, nyang masak jeuet gorengan. Ha, peue lom? Ha, peuleupeuet pisang seupôt-seupôt aneuk miet hana jak gula. Dumpeue manfaat. Nyan bak pisang. Tapi bak jeulatang teupèh mantong ngon ôn gatai bibir raya. Makanya kun kal bak pisang, wala takun kal bak jeulatang. Beujeuet gata lagèe bak pisang, bèk jeuet gata lagèe bak jeulatang, gatai gob. Makanya watèe taduek bilék nyoe pih jeuet keu peunyakét, taék bak balée jéh nyan beujeuet peunyakét. Gohlom taék nyoe ka cukéh. Ka ék jih lom. Pakon akhlak tak baik? Maka jih unoe watèe dong bak kayèe han patah, meunan keuh tanyoe pat nyang taduek bèk jeuet keu peunyakét gob. Nyang keulimong unoe, ci cupet saboh. Nyang cupet saboh, nyan ka jeuet beurangkat. Aci cok unoe ci poh, nyan nyang poh ka jeuet mita krueng. Pakon iseutôt unoe iseutôt. Tanyoe ureueng meuiman beulagèe unoe. Palestina teungoh diinjak, dibantai, ditembak lé Yahudi, tanyoe ureueng Islam juga ikut membantu, tidak bisa dengan senjata, minimal bantu dengan doa. Maka setiap salat, selepas salat lima waktu, doakan mereka Palestina. Ya Allah, berilah kepada Palestina, ya Allah, kemenangan, ya Allah. Bantulah mereka, ya Allah. Itu saudara ulôn, ya Allah, yang seiman seagama dengan ulôn, ya Allah. Maka kirimkan tentera-tentera-Mu, ya Allah. Bantulah Palestina, ya Allah, sebagaimana Engkau kirimkan tentera-Mu, ya Allah, di saat Engkau hantamkan Abrahah, begitulah, ya Allah, Engkau hantamkan Yahudi, ya Allah. Begitulah doa kepada Palestina, saudara-saudara kita yang seiman seagama. Maka itulah sifatnya lebah. Kalau kawannya dibunuh, maka orang yang bunuh dia cari. Itulah sifatnya lebah. Makanya bak tanyoe nyoe biduek ata nyan. Maka peugah haba beuseumanis madu, ngon mak beugét, ngon ayah beugét, ngon sesama-sesama beugét, ngon teungku leubeh gét. Leubah, tanyoe leubah. Tanyoe leugét. Pengumuman, tanyoe siat ibadat badaniyah. Paham tanyoe berarti toroyong. Acok jubroh, nyoe hana eu teungku, na eu, nyoe na eu baru cok. Nyang hana eu hana cok-cok. Makanya nyan pertama, adab sopan santun kalau pingin barakahnya ilmu. Dua. Yang kedua, kalau pingin barakahnya ilmu, cinta terhadap guru, nyan beureukat ilmunya. Kalau pingin barakahnya ilmu, cinta terhadap guru. Maksud cinta meunoe, bèk enteuk teungku teungoh gaék beuet, "Teungku, love you." Oh, kon nyan. Maksud cinta ada dua. Kalau kau cinta pada guru, jangan kau cari-cari keaiban guru. Kalau cinta sama guru, jangan kau cari-cari aib guru. Kedua, kalau cinta sama guru, bawalah nama guru di dalam doa. Itu namanya cinta. Tanyoe beulajar bak gurèe inoe dayah nyoe. Watèe neuteubiet dari dayah nyoe, na gurèe nyang leubeh malem bak dayah laén. Watèe meureumpok nyang leubeh malem, droen leubeh neuhargai gurèe jih daripada gurèe droeneuh sendiri, itu tak punya adab. Karena di atas langit adalah, ada langit. Selama kita berguru pada dia, dialah gurumu, walaupun di luar sana banyak guru yang lebih alim daripada gurunya kita sendiri, maka jangan hilang adab sopan santun dengan guru sendiri. Karena tanyoe leubeh memuliakan yang laén, ngat guru tanyoe diasingkan, itu tak punya adab. Tanyoe sering lagèe nyan, teuka trok gurèe nyang leubeh malem, kok ai tanyoe ju pulan-pulan gurèe droe geuduek nyan. Lok hai boyong. Sering that tanyoe watèe meulupakan gurèe-gurèe alèh ba di gampông. Padahai yoh sigohlom tajak keunoe kon bak pat tabeuet kayèe gampông. Tiep malam gubunur. Ana auna ina ana ina anot bana bauna bina bana bina banon. Awai, gohlom jak keunoe. Gohlom jak keunoe. Teuteubalè buet gampông. Wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi wahdaniyah qudrah iradah, ilmu hayah sama basar kalam qadiran muridan, aliman hayyan sami'an basiran mutakalliman. Bak balè gampông. Sigohlom jak keunoe, sigohlom jak keunoe. Pulom balè gampông. Banyak geupunoe. Ha kan? Punoe Nabi 25, punoe malaikat 10. Banyak geuajarkan lé gurèe-gurèe di gampông. Geupeubeuet geupunoe nyoe punoe jih, tiba-tiba trok keunoe lam pondok pesantren, pulang dari sinoe sudah bisa baca kitab, Matan Tagrib, Bajuri, Fathul Muin, Fathul Wahab, Mahali dan sebagainya, sampai trok bak Tahrir teujeuet tabaca. Woe gampông tidak ada harga, guru yang ada di kampung tidak ada harga lagi. Pakon? Karena tanyoe ka leubeh malem daripada beliau. Tapi tunggulah saatnya, tunggulah saatnya ilmu yang dimiliki segudang apapun, tunggulah saatnya ilmu akan hilang karena tidak menghargai guru yang pernah mengajari tanyoe di kampung. Pernah kejadian, tiba-tiba ada seorang alim dia, ulama besar, ada imamahnya. Kalau di kepala itu namanya imamah. Kalau di bahu, burdah. Kalau di leher, ghutrah. Bèk pikir nyoe, pula pek meja, bukan. Gurèe teungku tiep-tiep ka geupakèk na makna. Meunyoe nyang di kepala, nyang geupalét-palét iteubiet iku, nyan imamah. Meunyoe ureueng sufi, leubeh cenderung geutarek iku rot wie geutiek, nyan ureueng sufi. Ditanyong, "Ho, meuka meutiek-tiek, ho, ya?" Hana peue-peue, nyang penting imamah. Imamah. Nyang keudua, nyang ateueh bahu nyoe, nyoe burdah. Burdah. Nyang palét bak takue, ghutrah. Ada maknanya. Nah, maka jih bèk peugah-peugah, nyan jak lapék meja. Bukan. Maka jih teungoh teungku-teungku, gurèe-gurèe nyang ka rayeuk-rayeuk nyoe, singoh woe gampông pakèk. Ya, leubeh-leubeh tanyoe keunoe khutbah bak masjid. Pakèk. Jadi imam masjid hana hék geucari nyang teuh khatib, ban deuh ija geujak aju. Umpa. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Teungku, ka siap Teungku nyoe? 2 minét teuk Teungku khutbah. Uma bèk lôn. Man Teungku na ija nyoe. Ata gob tinggai bak kulah-kulah ayue. Maka ri meunyoe kira-kira hana bèk neulhak ju meunan ka ho geuh peucah khutbah hantu. Makanya na makna. Jadi ada ulama besar, alim dia. Pulang dari pondok, dia pulang kampung, bangun pesantren yang begitu besarnya pesantren. Muridnya ribuan, banyak santrinya. Tiba-tiba lebaran, uroe raya trok ureuëng jak kunjong. "Assalamualaikum." Salam. Ka salam-salam ngon gurée lé, salam-salam duek, na nyang mé seudeukah, na nyang mé kueh, segala macam. Tiba-tiba na ureuëng agam sidroe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Neupiôh?" "Gét." "Peugah-peugah apa?" "Teungku, mohon maaf, wahai syekh, wahai guru, imam, dilée droen jameun pat neubeuet sigohlom lagée nyoe malem? Mohon maaf dengan sebesar-besarnya, ulôn tanya." "Oh, jameun, nyoe teuh neubeuet-beuet Quran, pat neubeuet jameun?" "Ai, nyan bak gampông, bak Teungku Nek." "Oh, Teungku Nek?" "Iya." "Jadi bak Teungku Nek neubeuet jameun, bak Teungku Nek?" "Ah, jameun teuh nyan neubeuet." Dudoe ureuëng pinah u dayah rayeuk, na beuet dayah rayeuk. Oh iya. Nyoe alhamdulillah ka. Oh, nyoe alhamdulillah ka lagée nyoe. Na tom neujak-jak bak Teungku Nek seulama ka lagée nyoe? Hana, pane na. Dilée ada jak jameun inoe pane, gobnyan jak bak lôn. Beurokon lôn jak bak gobnyan jak meurunoe, inoe gobnyan payah jak bak lôn, meurunoe gobnyan bak lôn. Oh iya, iya. Orang yang bertanya bunoe cuma mendam aja di hatinya. Tahu-tahu yang nanya bunoe, gobnyan geuwoe dari sinan geujak rumoh Teungku Nek. "Assalamualaikum, Teungku Nek." "Waalaikumsalam." "Teungku Nek sehat?" "Alhamdulillah sehat." "Tapiôh?" "Gét, gét, gét, Teungku Nek, gét." "Nyang pat na ié ka jieb, pat pisang?" "Alhamdulillah gét, Teungku Nek." "Pat kawoe?" "Lôn woe bak syekh, imam besar, guru, alem dia. Pesantrennya gede banget, muridnya banyak, ribuan." "Alhamdulillah. Na lôn tanyong bunoe bak gobnyan pat geubeuet jameun. Geupeugah bak droeneuh." "Keunan si pulan." "Oh, nyoe, nyoe. Inoe ibeuet, watée ubeuet-ubeuet jameun bak lôn ibeuet jameun. Agak abrat lôn bacut jameun, hék meunoe-meunoe hanjeuet jeuet. Na patah ngon péh-péh kasôm dua krek ngon rueng jih." "Ah, ya, ya. Angkeu na lôn tanyong meunoe na toh geujak-jak keunoe bak droen," geupeugah. "Pane gobnyan jak inoe, droen jak keudeh." "Oh, hana yum iéleumé lôn peurunoe keu jih. Hana yum iéleumé lôn peurunoe keu jih. Peugah siat bak jih, aléh ba lôn, lôn tarék pulang. Peugah siat, aléh ba lôn nyang pernah lôn peurunoe keu jih, aléh ba tasa jih meuhat lôn tarék pulang. Peugah siat, hana yum lôn peurunoe jih. Mentang-mentang jih além hana iboh yum aléh ba lôn. Peugah siat, aléh ba lôn tarék pulang." Lheueh geukheun nyan bak sot rot. Geujeuet bék tabangga tanyoe, payah taingat keu guru nyang peurunoe tanyoe soe. Walaupun inoe teukalai gampông buet jungké-jungké pineung keudroe. Makanya nyang keunyan riwayat-riwayat pakon ulama-ulama takot kepada ureuëng nyang model nyan. Watée takalon nyoe kok biasa saja. Rupanya watée tausut punya usut, guru dia pernah belajar waktu kecil. Jangan main-main dengan guru, bahaya nyan. Tanyoe saka malém hana yum lé guru-guru awai, biasa mantong. Cari jak meu'ah tanyoe jok jaroe meunoe. Mereka nyang gurée nyoe jameun. Kebanyakan tanyoe akhlak. Maka jih iéleumé tanyoe tidak akan banyak keberkahan. Bahkan guru sangat tidak dihargai. Makanya ayah-ayah, ibu-ibu nyang na neuk jok aneuëk bak dayah, neujaga adab dengan guru aneuëk. Sering lôn kisahkan dalam kitab geutuléh kisah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nak nan turi Syekh Abdul Qadir Jailani? Paham meurumpok? Hana. Na tom neudeungoe nama Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, neudeungoe nama nyan? Ada. Itu ulama sufi. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani geuseumeubeuet. Na santri-santri seumeubeuet. Teungoh seumeubeuet-seumeubeuet malam, man biasa guru-guru nyoe kan pingin manja dengan murid, pingin manja dengan tingkahnya sendiri, dengan caranya sendiri. Geuhôi murid duek ramé-ramé, pajoh-pajoh ayam, cok ayam bacut-bacut, bagi geubagi-bagi, geucutiek lé ayam, geusuapin keu murid. Rupanya dalam celah-celah beliau lagi main-main dengan santrinya, dari makan-makan, bersenang-senang, ada orang penjahat dia intip di luar pesantren. Iluem peubuet si Abdul Qadir Jailani, geu teungoh geutuleueng-tuleueng Ayam dalam babah ureb. Ibeudôh si nyang jahat bunoe iwoe ju. Ditemui ayah aneuk nyang geusuapin ayam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Yo, eh? Pane jak jok beuet aneuk?" "Bak Syekh Abdul Qadir Jailani." "Pakon?" "Hana meupat-pat jak jok." "Kan peujeuet. Aneuk droeneuh geupeugét dayah lagée aneuk yatim, lagée aneuk hana ayah." Meunan. Hai makanan ka nyang pajoh geusuleueng lam babah jih, peue nyang akan. Nyang ka lheueh pajoh nyang suleueng lam babah jih. Aneuk nyang cok aneuk droe nyoe cok cok lôn, buet-buet yue galak-galak nyan teungoh malam ka eungkot batée, eungkot nyoe, eungkot jih. Meunyoe yue-yue buet, yue rumoh dan peue meucéh pakaian. Di ayah aneuk bunoe ban geudeungoe jiék asam lambung geuh. Jiék asam lambung, umai cah geuh, meumirah wajah si ayah. Geubeudôh ayah geujak ju dayah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Tiba-tiba muncullah ureuëng, Syekh Abdul Qadir Jailani teungoh geuduek. "Wahai Syekh, wahai Imam, sinyak lôn boh." Syekh Abdul Qadir kok tahu, kok tiba-tiba sinyak lôn boh. Geuseuôt, "Gét. Lôn jok sinyak keunoe lé yue peubeuet. Ka lheueh yue suleueng-suleueng tateumon droen pajoh. Nyoe peugah aneuk lôn galak-galak droen, yue buet nyoe, yue buet jih, yue troyong, peugah nyoe, peugah jih. Kon meunan, nyoe yue rumoh jeuet, yue jak u blang deh. Kon bak droen nyoe kuyue peubeuet jih." Pép-pép, geukheun keu Syekh Abdul Qadir Jailani peue nyang teusurot huköm kheun. Tu'oh tan gurée lagée nyoe. Ajok aneuk teuh peubeuet, nyoe yue jih. Teuteumé uek keudroe jilok babah jih. Syekh Abdul Qadir Jailani geuduek, geudeungoe. Di aneuk bunoe menangis dia. Menangis dia, air matanya di pipinya. Peue klik kah? Bungkôh bajée jak woe. Tayu bungkôh bajée, bajée jak woe. Jih weueh. Peujeuet keunong deuet gurée, keunong deuet jih hana mampu. Ka bungkôh bajée jak woe, oh ma kah. Bungkôh bajée, cok bajée mandum. Bungkôh bajée, pasoe bajée dalam ija. Dilée mungken hana koper, hana tah, bungkôh, cok bajée puwoe. Jak woe. Yue ajok beuet keunoe, yue peubeuet, ka lagée nyoe buet. Pajoh nyoe, pajoh jih, peubuet bak uroe malam inoe. Geutu'oh tan teungku. Cok puwoe ju. Troh keudéh u rumoh, geubuka pintoe, tamong. Engkai tamong, hiduek aneuk. Weueh, jitrok u rumoh meutai-klik, menangis dia. Rasa sedihnya kenapa dimarahin guruku. Guruku tak punya salah. Malam ngajarin, siang ngajarin, pagi ngajarin. Dia kasih makanan, dirinya tak makan, tapi kasih ulôn. Kenapa ayah ulôn? Kenapa marahin guruku? Menangis dia. Tapi tiba-tiba geutanyoe lé ayah, duek. Padum thon ka kabeuet inan? Noh, ka na 5 thon. Ujeuk keuh. Ci kheun tipe 20. Wujud, qidam, maqam, khalq ba'dahu, li wadih, qiyamun, nabti, wadaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Rukon seumayang padub? 13. Ci kheun. Peutama niet, dua peudiri, lhèe teukeubi, peuet Fatihah, lima rukuk, na i'tidal, tujoh sujud, lapan tadur, dara dua, duek sikureueng, tahiyat akhé, 10 hasé, tahiyat baca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 tartib, rukon jih na. Rukon udhu padub? Nam. Dua thô, peuet basah. Nyang thô lam hadih, nyang basah lam ayat. Rhah muka, rhah jaroe, rhah ulèe, rhah gaki, niet dan tartib. Nabi padum droe? 124 ribèe. Rasul? 313. Nyang wajéb turi? 45. Soe soe? Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Daud, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, Syu'aib, Musa, Harun, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, akhirnya Muhammad. Malaikat tak terbilang banyaknya. Nyang wajéb turi, 10. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Mungkar, Nakir, Rakib, Atid, Malik Ridwan, Malik Zabaniyah. Cok bajèe lom. Kacok bajèe lom, bèk ka eu tulông. Cok bajèe lom, bungkôh-bungkôh mé lom. Cok bungkôh-bungkôh, peuduek ateueh bahu, beurangkat keu pondok pesantren lagi. "Assalamualaikum, Abu." Nyoe bunoe su geuh lagèe geulanteue. "Assalamualaikum, Abu." Waalaikumsalam. Abu, alhamdulillah, nyoe ka tulông lom, lak pi gisa sinyak bak Abu, sinyak Purno, Teungku Abu Purno sinyak, alhamdulillah, peue nyang lôn tanyong di rumoh, le nyang ka jeuet di, alhamdulillah, mulông nyang tanyong meudoa kutanjeuet, Bu. Alhamdulillah, Abu. Nyoe tameudoa, Abu, neupeubeuet sinyak, beumalém beulagée droen, Abu. Alhamdulillah, alhamdulillah, Abu. Terima kasih banyak, Abu. Baru geuseuôt Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, "Bukan ulôn tidak mau menerima anakmu, tapi Allah sudah menutup hatinya untuk menerima ilmu. Ambillah dia bawa pulang. Ambillah dia bawa pulang. Antar kepada pondok pesantren lagi. Nggak usah di sini lagi. Dia sudah ditutup hatinya untuk menerima ilmu gara-gara engkau, wahai ayah." Jadi, bangai aneuk gara-gara soe? Gara-gara soe? Bodoh anak gara-gara siapa? Gara-gara ayah dan ibu, karena tidak sayang kepada orang yang mengajarinya. Capek-capek gurée geupeurunoe, nyan geurasa. Nyang keujeuet dubnoe ka tanyoe nyoe tawoe dari sinoe jeuet tadong imum, tawoe dari sinoe jeuet tapimpin doa samadiyah. Siapa yang ngajarin? Guru, tapi tidak ada harga guru. Meutaboh yum tan lewat bak jalan na. Ju Honda. Gurée geuh na, nyoe na masker ka keuna, meuhana habéh-habéh labah. Leupah dia. Batuk runggu. Akhlak tidak ada akhlak. Apa ini murid? Makanya, nyoe tanyoe banyak diajari guru, mudah-mudahan ilmu yang dari guru kita dapatkan bermanfaat dunia sampai akhirat. Supaya han seunang, Teungku. Droeneuh woe dari sinoe langsung jeuet keu dong imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Seunang ureueng likot. Naik droe likot. Leupie até. Jih umu uroe 17. Ureueng paih tari. Watée deungoe teungku dong imum leupie dada lam até, "Ya Allah, neubi beujeuet keu jodoh lôn." Tapi apa boleh buat? Karena imam besar, dia jadi imam, dia nyang ka geubaca doa, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Seunang ureueng teuka deungoe. Ya, itulah bibarkati guru. Maka di atas langit ada langit, di atas guru ada. Selama geutanyoe berguru pada dia, jangan kau rendahkan dia, walaupun ada guru yang lebih alim daripada dia. Jangan kau rendahkan dia, takut-takut hilang ilmunya. Nyan yang pertama. Berarti yang pertama jaga adab, kedua tak mana cinta jangan cari-cari kesalahan guru. Kedua, kalau cinta sama guru, bawalah nama guru dalam doa. Asai meudoa sering mé nama guru. Ya Allah, neupeuampon dosa gurée lôn, ya Allah. Neubi beuseulamat iman gurée lôn, ya Allah. Neubi, ya Allah, keupada gurée lôn rezeki nyang haleue, ya Allah. Keu bandum gurée lôn, ya Allah. Bawa nama-nama guru dalam doa, agar ilmu yang diajari guru menjadi barakah. Yang ketiga, kalau pingin ilmu barakah, yang ketiga, berkhidmat kepada guru. Makna berkhidmat, alumni-alumni yang pernah bermondok di sini, kapan-kapan terpanggil kembali, kadang ada acara alumni, maka datanglah, sumbanglah. Kadang geuminta kepada alumni, siapa yang pernah belajar di sini, yang sudah punya anak, antarlah anakmu ke sini, minimal satu-satulah. Berarti meunyoe aneuk alumni geujak jok keunoe, halot dayah. Pakon? Karena alumni nyoe kan bertingkat-tingkat. Ada yang tahun ini, ada yang tahun ini, ada yang tahun ini. Itu namanya berkhidmat, kan. Jadi berkhidmat mengulang kembali. Jadi peue nyang ka pernah geupeurunoe tanyoe lé guru, maka ulang kembali. Itu tiga, baru dapat ilmu yang barakah. Adab, cinta, dan berkhidmat. Itu mendapat ilmu. Yang kedua, yang kedua, Allah geupeurintahkan tanyoe untuk mencari ilmu. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, geubi pahala lé Allah lagée taintat manyét 1000 droe kuburan. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, geubi pahala lagée takunjong 1000 droe ureuëng sakét. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, geubi pahala lagée taseumayang sunat 1000 rakaat. Siapa yang berangkat dari rumah ikut pengajian, maka dapat pahala bagaikan kunjung 1000 orang sakit. Siapa yang berangkat dari rumah ikut pengajian, dapat pahala bagaikan dia salat 1000 rakaat. Siapa yang dari rumah berangkat mendengar pengajian, dapat pahala bagaikan mengantar jenazah 1000 jenazah ke kuburan. Itu pahala ikut pengajian. Kon wajéb jeuet, wajéb jak. Nyang ka jeuet jak, ék ju. Tanyoe beungoh-beungoh teubiet lam bilék teuji kitab. Keulingan ho nyan, intat manyét. Peue intat manyét ka beungoh-beungoh sidroe. Siapa yang berangkat dari bilik naik kepada balai ikut pengajian, pahalanya bagaikan antar jenazah 1000 jenazah ke kuburan. Maka ini pahala antar jenazah ke kuburan. Até kah pahala intat manyét? Ya. Pagi-pagi intat manyét. Keulingan trok di balai teungeut droe-droe geuh manyét. Masalah geuh manyét lé urusan, nama dia ibu lé. Trok di balai duek suboh, beuet suboh, teungeut. Ai babah, i babah ada kitab. Itreun i babah, kampung. Kangku. Na tadeungoe lom. Manggok-manggok teungeut. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Biarin aja ngantuk. Yang namun dapat pahala bagaikan salat 1000 rakaat. Pahala. Cuma ka taék beuet minimal beujeuet. Tameurunoe kiban cara beujeuet. Masa gob jeuet tanyoe han jeuet? Usahakan beujeuet. Teungku, kalau kupeubeuet han jeuet, Teungku. Duek aju. Hai tabeuet lé, Teungku. Ibnu Hajar sampai neukarang kitab, neujak rat sampéng gunong jak woe, han jeuet-jeuet geubeuet. Abéh sambot, geuwoe rat binéh gunong, geumungkoh bajée-bajée. Trok binéh gunong geu-eu ie. Tijah di batée, tep, tep, tep. Ie leumiek, batée kreueh, kok bisa ruhueng? Ulée leumiek, kok hana ruhueng-ruhueng? Geugisa balek, geugisa balek, geuikot pengajian, sehingga bisa belajar dan bisa mengajar dan bisa mengarang kitab. Itu Syekh Ibnu Hajar. Makanya, tanyoe jangan gundah, jangan gelisah, han jeuet-jeuet tabeuet, tunggulah saatnya, belum Allah kasih bisa baca kitab. Tapi ada saatnya nanti Allah akan geubri jeuet baca kitab. Maka bék bosan-bosan. Nah, yang ketiga, tanyoe belajar ilmu agama yang dipondasikan ilmu agama ilée tauhid, fiqah, tasawuf. Elok lagée tanyoe nyoe. Pakon elok? Bu beuleuleuk eungkot beucut-cut, donya pih beuna, akhirat tatuntut. Teungku ikot pengajian lam dayah. Watée teubiet inoe dapat ijazah SMP, dapat ijazah SMA, dapat ijazah fakultas. Neuwoe dari sinoe, hukum haid sudah paham, hukum mandi sudah paham, hukum cara bersih sudah paham, najis-najis sudah paham. Sikula tamat, ilmu dapat. Itulah yang lebih elok. Bukan salah di luar sana, bukan salah, tapi tak sama mendapat ilmu. Lôn neuk tanyong, tateubiet dari sinoe minimal najis ka muphom, nyo kan? Najis bagi berapa? Tiga. Ada najis mughalladhah, ada najis mukhaffafah, ada najis mutawasithah. Dari situ terbagilah tujuh. Keujeuet najis tujoh. Iya dah beurah-beurah tujoh, iya tu. Guha tujoh. Burông tujoh. Pancuri tujoh. Lubang tujoh. Anggota tujoh. Langét tujoh. Najis tujoh. Tapi meunyoe ka tateubiet inoe paham najis. Yang pertama yang dikatakan najis yang keluar salah satu dua jalan, itu najis. Dua jalan, Medan dan Banda Aceh. Apa saja yang keluar dari salah satu dua jalan hukum najis, baik daripada manusia ataupun binatang, illa kecuali mani. Mani tidak najis, tapi dia suci, tapi tidak menyucikan. Suci tidak menyucikan. Makanya paham. Kedua, muntah na, pulang dari sinoe, paih libur beuet pengajian, ajak lé ibu, "Neuk, keu Banda Aceh jeuet?" "Jeuet, Mak, sekali-kali tanyoe tajak u Banda Aceh, tajak u masjid, tasalat." "Gét, Neuk." Tiba-tiba dalam moto, moto trok salah lika-liku. Droe lam moto. Keuluar mantah. Keunak kain. Dia paham. Ada ngajinya, paham dia. "Mak, Mak, cok kantong saboh. Cok kantong." Peunoh kantong. Mobil kecepatan, cepat melajunya mobil. Udah penuh kantongnya, dibuang. Jatuh di depan warung. Orang lagi makan. "Kenapa ada bubur di sini lagi?" Kenalah kain. Kalau ada ikut pengajian, pasti dia paham sesudah muntah kena bibir najis, dalam mulut na. Tapi meunyoe hana ikut pengajian, langsung, "Mak, neupluek boh jeruk saboh." Pluek mak pajoh jeruk. Mak pluek lom. Sikilo habéh. Pingin nanya, pingin nanya, sucikah mulut dia? Udah makan jeruk, minum air jeruk, minum air teh. Ada teh botolnya. Dia minum, kumur-kumur, sucikah mulut? Tidak. Karena mentah najis, maka baru suci, masuklah air suci menyuci. Masuklah air suci menyucikan, dikumur-kumur, dibuang, baru makan jeruk. Kenapa dia lakukan? Sudah paham dia di pesantren diajar gurunya. Kalau tidak diajari gurunya, bagaimana? Setelah muntah dia langsung makan. Ada adék kana, dia masuk semuanya. Makan adék kana, dia kirain sudah suci mulut. Belum. Makanya banyak tidak paham tentang masalah najis kalau tidak ikut pengaji. Padum kana najis du? Pertama, yang keluar salah satu dua aja. Kedua, ketiga. Yang ketiga, darah. Darah segar, darah busuk. Darah segar, lagée darah-darah si leumo, si kaméng, darah droe, najis. Darah busuk, lanoh, teumuet. Lam bilék na teumuet, bak ngon, bak paha, yue cupet. Pop! Burtoh. Burtoh teumuet ipo bak mieng tanyoe. Takheun, ah, ka ipo nyoe. Ikheun deungon basi. Peue basi teumuet ipo? Najis? Najis. Darah busuk. Dah tiga. Empat, najis. Arak, minuman arak na, najis. Lima, anjing dan keturunannya. Enam, babi dan keturunannya. Tujuh, bangkai. Bangkai semuanya bangkai na, kecuali tiga. Bangkai manusia, bangkai, bangkai ikan, bangkai bala. Syukur Allah maafkan bangkai ikan. Meunyoe hana geupeumeu'ah bangkée eungkôt, meuninggai mak tanyoe rumoh. Payah geusie biléh sineuk-neuk. Ayah puwoe biléh 4 kilo, sineuk-neuk bak mon. Bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Abéh geusie biléh, meuninggai mak. Makanya syukur Allah maafkan bangkai, makanya ikan yang mati-mati boleh dimakan, dimaafkan, malah dimaafkan ikan sekecil jari dimaafkan. Mak geupuwoe biléh lé ayah kana ka poh 10, ka meugreb. Mak cok biléh geurah geucroh di mandum. Lé geucroh gurông lé mak geupasoe lam tabak geuboh sira gaya ayen peuduek trok raga. Beudôh ayah lé seumayang meugreb seulot trok raga. Biléh hana ka luwah. Nyoe ék dong dimaafkan. Nyan, nyang keujeuet mak-mak geuikot beuet tu, ha, gabuek-gabuek geurah mandum. Keujeuet meunyoe meukawen ngon ureueng tem beuet, ék biléh meunyoe nyan. Makna jih mak tanyoe han tega, geutapi di saat udah mudarat sudah tahu hukumnya. Maka itulah kelebihan belajar, coba lom najis. Nyan meunyoe tanyoe na tabeuet. Neuwoe dari sinoe, tiba-tiba kadang na pri beuet, libur, woe rumoh. Paih neuwoe seupôt, ék manok ikeue rumoh. Allahu Akbar, soe puka pintoe ka itoh ék manok. Tapi droen paham, pasti neujak u likot neucok tisu. Cok tisu pinah ék manok. Wah, buang. Ambil tisu lagi, buang. Ambil tisu lagi, buang. Hilang ainiyahnya hilang. Di keramiknya tidak ada tinggal apa-apa. Cuma ada tinggal najis hukmiyah. Enggak capek cara bersihin hukmiyah. Tinggai cok ié bacut tuang. Lheueh geucok nyoe ngon tisu mandum selesai. Ha, geujak u mon, jak cok ié. Ha, sabab nyoe jak rhah. Ha, toh keu ka nampak lé. Nampak. Sabab keramik putéh mandum. Ya Allah, di mana tadi ni? Karena ka nampak lé, peuduek ié di meja, com mandum rumoh. Bodoh yang dicari. Makanya selesai ambil kotoran ayam, sudah ambil dengan tisunya, dihilangkan ainiyahnya, tinggal hukmiyah ditandain. Cok tisu beuôk peuduek bak wantang nyoe. Kalau kupeuduek teungku ipapok lé angén. Kalau takut dihembus angin, taruhlah sesuatu beban yang ada bebannya. Kalau lôn peuduek teungku tutôp lôn, aku bakal geusipak lé ayah. Terus gimana caranya? Carilah cara yang lain. Ambil spidolnya, ditulis sikit, kotoran ayam. Tuléh. Dari cok ié dari likot langsung dituangkan. Ngalir dia, suci. Jadi tak capek. Nyoe karena hana jak beuet. Ék manok itoh lam rumoh. Kam tumpok ék manok. Ék manok keumarom beda ék. Jak u mon, cok ié saboh drom, drom manti peucah. Deuh teumok ié jak keunoe ukeue, salop jijilbab. Geumubuek ju. Ék manok keunong ié. Bicah. Bicah ék manok. Jadi ho nyang ié ilée, keuneuk jak ék manok. Mantong bak rumoh ka iplueng ié. Iyup TV ék manok yub ambal. Baru tumpang keuieng. Ha, ka ilée. Keupeue lom? Kenapa jadi najis semuanya? Tak paham ilmu. Maka bikin capek aja. Ka keu teubiet. Ka cok ka keu pinggang ija krueng gob ka peuteubiet ambal. Aneuk ka hôi ureueng peuteubiet TV. Aneuk ka sofa-sofa ka beuet u luwa. Ikheun lé ureueng teutangga, "Pakon?" "Ék manok habéh ilée meunoe." Kok bisa? Kok bisa ék manok meusaboh rumoh? Tadi ulôn tuangkan air seember. Terus kotoran ayam ngalir semuanya. Kenapa? Kebodohan. Makanya kalau punya ilmu, nyang keunyoe watée geuurot lé ureueng lagak cara na ileumé mudah, na agama terarah, na seni Kok lagak nyan? Na ilmu mudah, na agama terarah, na seni indah. An, na ileumé. Mudah kan? Pulang-pulang enteuk. Kadang singoh woe rumoh juga geuajak lé mak kadang bak teutangga. Lewat rot likot rumoh. Ada rumput, panjang rumputnya. Tiba-tiba teungoh tajak-jak maghrib, mubloh sesuatu. Prek. Dia paham ilmu, langsung dia berjalan. Tapi tak punya ilmu, pasti ék leumo. Apa pasti tak nampak? Nyan hana jak aju, nyok-nyok ilée. Ha, ka nyoe cit leumiek. Hanseb nyok-nyok tikui mat. Ha, ka nyoe cit. Hanseb mat com. Ha, ka nyoe cit. Alheuh com baru Allahu Akbar, ka keunoe lom. Gara-gara tak punya ilmu, dia was-was tentang najis. Kalau punya ilmu, tidak ada was-was. Teungoh jak likot mah mubloh, prek mubloh. Boh tomat. Langsung pulang. Eunteuk trok rumoh ka na lampu dikeue rumoh. Baru na, "Ya Allah, ék lôn ngo goe." Sudah nampak baru dibersih. Yang tadi dalam rumput gelap tak nampak, jangan dihukumi dulu. Kalau sudah nampak baru dihukumi, ini tak nampak, jangan dibawa was-was. Makanya tengok meunyoe hana ileumèe susah. Uduk mantong keulamaan. Bulèe keuneng ka bèk lam kulah. Keulamaan. Jadi imam, ada penyakit was-was. Jadi imam, sah berdepat dan berapat. Allahu Akbar. Makmum, Allah. Makmum baca doa iftitah, Allahu Akbar kabira. Gobnyan ragu. Ni tamong niet nyoe peue na? Nyoe ni tamong ka na empu tanggong jamaah. Nyoe ni tamong tanggong desya mandum. Iban nyang meudoa. Ni tamong peue na? Saja ni tamong. Nyan sidroe geulatih. Makmum ka abéh Fatihah, iftitah. Ngieng mantong ragu. Alah, daripada han sah, taulang lom keudeh. Allahu Akbar. Makmum, Allah. Makmum rukuk. Gaya ka geubaca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Yum no seumayang. Nyang teumayang agak bangai bacut. Oi, Teungku Imum, yum no. Keulengan, bèk kapeugah haba deungon seumayang. Si oh saboh teuk, untông hana peugah lôn. Jih meunan. Gara-gara imam tak punya ilmu, hancur semasjid. Itulah akibatnya tak punya ilmu. Kalau dia punya ilmu, pasti nggak ngulang yang ngangkat lagi. Ada caranya. Nampak kotoran cicak sama imamnya. Gimana caranya? Subhanallah. Imum tak lagi yang subhanallah. Hai, oke. Subhanallah, cicak. Kiban tak punya, hancur nggak? Hancurlah. Makanya cari ilmu biar mudah segala urusan. Makanya ada ilmu semuanya mudah. Ada agama, ada seni, coba keelokan ini perbuatan semuanya para santri dan para dewan guru. Rimu. Rimu. Riyadul. Mubarak. Bagus juga. Dirimu. Dirimu yang kudambakan. Ha. Jadi kapan-kapan pulang kampung, di mana belajarnya? Dirimu yang kudambakan. Terus mau ke mana? Aku balik lagi ke sana. Aku rindu sama dirimu. Makanya kalau ada handphone, difoto, berdirilah di belakang. Sama siapa kau foto? Sama dirimu. Di ditambah di belakang, dirimu. Ini keelokan, namanya ini seni. Seni. Keujeuet ureuëng dayah kok le seni. Ikeue bilék kompor. Plôk sabon bak pintoe duek. Nyai likot bilék na bau sibak, maté bau. Kelelawar tak terbang-terbang dia. Mati pohon kelapa. Pohon kelapa nggak bisa bernafas, kelelawar banyak sekali di atas. Dan yang punya mana seni nunggu, pun seni. Ikeue bilék, kompor, bak pintoe, beulangong. Tabeudôh saboh, mucom beulangong sigoe. Dan yang pakai mana? Seni. Seni ada tempatnya, wada' syai' fil makan, letak sesuatu pada tempat. Coba meusé santri-santriwan, santriwati punya seni, pakai jilbab mantong na seni, harga jilbab 10.000. Tapi cara pakai na seni, dari inoe wiet keunoe, hal nyang peuduek bros sineuk, hai inoe keunoe, biasa nyan ureuëng jak khauri da'eu. Ha, peuet ôn jilbab, nyang siôn jilbab sakratul maut. Ha, sakratul maut lagi ikat-ikat han jeuet beujoe bu. Itanyong, "Ka lheueh bu?" "Ayo, ya sakét aku." Jilbab sakratul maut. Aneh-aneh jilbab. Makanya kalau punya seni, pasti cara berpakaiannya elok, lagak. Ada seninya, dia tahu bagaimana cara berpakaiannya, cara rumahnya, cara bersihnya. Droen singoh sepulang dari sini mungkin sudah alim, sudah banyak ilmu, sudah menikah, ada rumah, rumahnya juga ada seninya. Rumoh ubit, 4 kali 6 kali 7, ubit, tapi seni rumoh. Watèe batu di depan ada sofanya, di samping ada fotonya, di samping sana ada foto ulamanya, di depan ada bunganya. Lagak elok, seni. Di dapur Yongma, dispenser, blender, ada seni. Ladôm hana seni. Watèe hana seni, blender bak ruang tamu. Jamé deungon peugah haba, dres. Kheun lé jamé, meunyoe iwoe, iwoe ju bèk nyoe. Jamé teungoh peugah haba ka su blender. Tidak ada seni. Makanya, belajarlah ilmu agama supaya mendapat semuanya mudah. Ada ilmu mudah, ada agama terarah, ada seni indah. Itulah nyang lagak watèe tameurunoe. Pertama, tameurunoe di dayah ilmu tauhid. Untuk apa? Untuk mengenal Sang Pencipta, mengenal Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, belajar ilmu fiqah. Untuk apa ilmu fiqah? Supaya paham tentang halal, haram, sah, batal, makruh, sunat, wajib, dan sebagainya. Yang ketiga, belajar ilmu tasawuf. Untuk apa ilmu tasawuf? Agar kita bisa menjaga akhlak dengan Allah, akhlak dengan sesama manusia, biar tahu dengan binatang punya akhlak. Nyoe akhlak dan sidom teungoh iplueng-plueng cupet. Cupet. Ah, maté kan maté. Maté. Hana akhlak. Kebanyakan tanyoe ladôm maté dong-dong ngon. Maksud dong peugah-peugah haba ngon. Ka geupeupuai na sampéng. Kebanyakan dong-dong ngon. Maksud dong peugah-peugah haba ngon. Ka geupeupuai na sampéng. Na bak lawah wiet. Nyoe, nyoe, nyoe. Abéh bak lawah. Nyan hanjeuet nyan. Hana adab nyan. Bak lawah maté. Nyan sama lagèe ureueng asah parang. Cok parang asah. Cara tes tajam, bak keurundong. Ah, tajam. Igoe nyan tajam bak keurundong maté. Hana adab nyan. Makanya pakon seumbelih dua syarat. Syarat seumbelih, sikin beutajam, maréh beuputôh. Syarat seumbelih. Maka jih hanjeuet seumbelih deungon sikin tumpôi, hana adab ngon binatang. Nyoe sikin tumpôi, parang tumpôi, lheueh reubah leumo cok peuduek. Keu leumo na jadi hasil boh na. Kamoe noe kamoe yok-yok hana beutôi-beutôi. Hana tumpôi, beutajam. Nyang keudua, hanjeuet asah sikin dikeue leumo, hanjeuet asah sikin dikeue manok, hanjeuet asah sikin dikeue kaméng. Hana adab, beuna akhlak ngon binatang. Nyoe, kaméng ka teuéh, cring, cring, cring. Kaméng ibleuet ateueh. Keu lé kaméng bèk piyo-piyo, meunyoe sie-sie aju. Hanjeuet piyo-piyo binatang hana adab. Bèk asah-asah parang dikeue leumo, bèk asah-asah parang dikeue kaméng. Hana adab. Makanya geuyue seumusie sikin beutajam. Geuyue putôh maréh dua krek, maréh makan. Urat makan dan urat nafah beuputôh. Nyoe watèe geusie putôh sikrek. Lheueh putôh sikrek geupeuleueh plak ibeudôh. Leumo kai meurot lom. Geukheun mangat ka lôn peugah bèk kasie bak utông kayèe nyang meuhantu, ka kai beudôh lom. Kon meuhantu, marèh hana putôh sikrek. Hana putôh sikrek. Hana putôh sikrek. Droeneuh di dayah, kadang likot-likot moh na sidom. Bèk neupoh-poh, nyoe neukheun mangat cok Baygon. Ya Allah, maté sidom. Bèk lé, sidom soe nan? Hah? Na gabon nyan, eh? Ék duek meunan kan? Po ék duek lôn dong. Hana duek teungku. Duek, duek. Kursi pejabat. Bukai lé. Nama semut Munzirah. Nama semut Apa makna munzirah? Mengingatkan. Dia mati ajak keu cukeh kan? Keu cukeh sidom. Ipeugah bangon, "Yuk panteue boh lu, yuk panteue boh lu, yuk panteue boh, yuk panteue na kueh, na kueh." Ipeugah. Aneuk gak sidom. Pakon nan munzirah? Saling mengingatkan. Ipeugah bangon. Ipeugah bangon, "Até majan nangkot, majan nangkot, majan nangkot." Geujok bunoe, dua bunoe. Ipeugah bangon, nyan dok. Di mak tanyoe bèk até sidroe jak ubah. Parah nyang sidom. Nyang sidom. Poh. Sidom gak that-that. Iya. Cok Baygon prot. Kadang sidom teungoh intat linto. Nyang keunong Baygon linto. Dara barô ipreh, nyang na seulamat seulangké saboh. Ikheun linto ninggai keunong Baygon. Jiklik si dara barô sidom. Beutrok keunan neubayang bèk meuka neupoh-poh ju cangguek. Cangguek poh. Tikoh poh. Bèk neupoh-poh binatang bah inan keudeh plueng-plueng. Nyoe keurungkong poh. Meuruwa, meuruwa ié teujalan peubloh. Meuruwa kle teungku kle dan titit hai plueng. Tit, idang rai. Hai plueng, iji meuruwa baru iplueng meukeue, baru watèe eu ji. Nyoe peubloh, teungoh mé moto jak seutôt meuruwa dong. Krak, meurasa lah. Nyang meurasa kok maté. Leupah brok-brok kai. Akhlak beugöt, maka geumono ileumèe tasawuf meunyoe göt akai bèk poh-poh binatang meunyoe hana hajat, bèk poh-poh kayèe meunyoe hana hajat, jangan. Hajat tanyoe meubutuh barô. Bèk poh-poh meuruwa, bèk poh-poh cangguek. Nyoe cangguek peubloh honda. Musém ujeuen na cangguek di jalan, prek, teusèk lidah cangguek. Hana akai. Makanya peunoh ileumèe tasawuf meunyoe na adab. Ilmu tiga, ilmu tauhid mengenal Allah, ilmu mengenal Allah, ilmu fikah meunyoe tatu'oh hareuem bateue meukruh mubah, dan meunoe ileumèe tasawuf meunyoe jeuet tajaga akhlak. Baru tabelajar, belajar ilmu tauhid tentang Allah, meunoe sifeuet 20. Na beuet sifeuet 20 lam dayah? Penting sifeuet 20. Sifeuet 20 padum boh? Nyang tanyoe na beuet, ada hana meunduek. 20. Pertama, a, wadam phot. Wujud. Wujud. Nyang geupeunoh lé teungku gampông. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Nyan mantong lam bilék. Nyoe kon lagu. Cok lé peuet, sungguh mati aku jadi penasaran. Orang mati bangun lagi baca koran. Lé peue kai kheun lam bilék nyan? Manfaat tan. Makanya ci baca sifeuet-sifeuet 20, tabaca bait-bait alfiah, tabaca hukum-hukum isim, leubeh manfaat. Nyan lagu. Jika Kau bercemua ku begini. Mana dupu ta lagu nyan. Bèk gadoh ngon lagu. Baca mantong tipe-tipe 20, baca seulaweuet-seulaweuet manfaat. Meunan. Nyan, manoe tipe 20. Allah itu ada. Maka pada Allah jangan tanya-tanya di mana, karena Allah tidak di mana-mana. Bukan di langit, bukan di bumi, bukan di depan, bukan di belakang, bukan di kanan, bukan di kiri. Di mananya Allah? Allah ma'ana, Allah beserta kita. Maka Allah itu dekat, dekatnya mata hitam dengan mata putih, lebih dekat Allah dengan geutanyoe. Maka setiap selesai salat jangan lupa mendoa, karena Allah akan memberi, "Ud'uni astajib lakum." Maka juga teuh seumayang baca doa. Penting. Seumayang limong boh watèe. Na seumayang, ha? Ada biasa tanyong, ya, ladôm dak suboh likot bintéh meusom. Nyan meunyoe agak peugah suboh lé aré, likot pintoe mintoe. Peue jeuet pintoe geuhon. Mintoe likot nyan. Beuna salat. Salat siapa yang bangun subuh, beruzu, ia yang tijôh pada uzu menjadi malaikat. Nyang khusus suboh. Maka soe nyang beudôh suboh, soe nyang uzu suboh, nyan ie nyang tijôh jeuet keu malaikat, tapi khusus suboh. Teungoh suboh beudôh uzu, saja lom uzu. Nyoe ie nyang tijôh mandum jeuet keu malaikat. Nyang khusus suboh. Dua, soe nyang manoe suboh, ie nyang tijôh jeuet keu malaikat. Mandi subuh dapat keu malaikat juga air. Maka singoh beungoh manoe. Brum, brum, peue beurot? Mandi subuh. Na payah niet teungku? Hana, hana payah niet. Langsung manoe ju meulhèe boh timah. Nya, soe nyang tem manoe suboh, ie nyang tijôh jeuet keu malaikat. Soe nyang tem uzu suboh, ie nyang tijôh jeuet keu malaikat. Selesai, baru tamong dalam musala, kelarkan sajadah, Allahu Akbar, salat subuh. Setelah salam, maka baca doa. Jangan doa dulu, ada istighfar. Banyak baca zikir supaya tanyoe uroe kiamat tidak dikasih buta. Ureuëng nyang berzikir dalam donya, watée hari kiamat singoh Allah geubri dalam keadaan buta, tidak tahu arah ke mana. Karena dia di dalam dunia malas berzikir, tidak mau berzikir. Orang yang malas berzikir, hari kiamat mata dalam keadaan buta. Maka suka-suka berzikir. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Allah, Allah, Allahu ya Allah. Hasbi Rabbi jallallah, ma fi qalbi ghairullah, Nur Muhammad sallallah, la ilaha illallah. Baca zikir. Lheueh baca zikir nyan, baca Allahumma lam yahtalim khatuta, lam dayah. Selesai nyan baca Ilahi lastu lil firdausi ahla. Soe nyang baca Ilahi lastu lil firdausi ahla setiap selesai salat lima waktu, maka la tamutunna illa wa antum muslimun, tidak mati dia kecuali dalam, na tom baca. Ilahi lastu lil firdausi ahla, wa la aqwa ala naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka Kudus keu lôn han patôt, nuraka jahim han ék lôn theun watée neutot, neubri keu lôn beurôh lam taubat nasuha. Kareuna Droeneuh nyang peuamphon dumna desya, desya ulôn lagée anoe dibinéh pasi. Oleh seubab nyan neubri taubat keu lôn, ya Rabbi. Umur di lôn maken kureueng uroe ngon malam, desya ulôn maken meutamah pakri cit ban. Selesai salat. Lheueh nyan doa. Soe nyang baca amin, Allah neupeujeuet peuet droe malaikat. Alif, mim, ya, nun. Soe nyang baca amin? Teungku, meunyoe tabaca amin jaroe kiban göt? Meunoe göt. Meunoe göt. Meunoe göt. Meunoe göt lom. Di nyoe ka meunoe nyang ka brat peureulée. Kuk manyang kan? Nyang ladôm amin jaroe teubopha. Amin itu, tapi jaroe teubopha. Amin. Inoe. Nyan meunyoe jaroe teubopha, nyan doa pasrah. Kiban doa pasrah? Ya Allah, neubi peujeuet hana peujeuet. Pasrah that ureuëng. Beugöt. Baca amin, beupanyang-panyang. Amin, ya Allah. Amin. Amin. Bék, amin. Amin. Aman makna. Amin, aman, amin, aman, amin, aman. Aman, hana gabu-gabu, aman mandum. Beugöt amin. Nyang ladôm baca amin deungon seumeungop. Amin. Amin. Kiban meudoa. Meulagak. Amin, soe nyang baca amin peuet droe malaikat. Dari alif sidroe, dari mim sidroe, dari ya sidroe, dari nun sidroe. Maka soe nyang baca amin, Allah peujeuet malaikat peuet droe, geulakée amphon keu ureuëng nyang baca-baca amin. Nyan keuleubehan selesai salat. Alheueh salat nyan baru geutanyoe keuluar, naiklah teumpat pengajian, ikut pengajian. Maka pahala ék beuet lagée tapeugah bunoe, pahala bagaikan sembahyang sunat 1000 rakaat. Aci sembahyang sunat 1000 rakaat. Bék lé tapeugah 1000, 20 rakaat na nyang meudawa beulapan. Tarawih kali peugah 20, leubeh lapan. Maka jih tanyoe ikut pengajian, jangan pulang-pulang, mondok supaya paham ilmu. Aci neukalon nyang tarawih lapan dan 20. Seubeutôi jih hana payah meudawa. Nyang lapan sah, nyang 20 juga sah. Nyang salah nyang hana jak tarawih. Seubeutôi jih beutôi. Cuma tanyoe pingin coba pikir yang benarnya pikir. Sini kalian. Imam Bukhari, perawi hadis, ya kan? Perawi hadis soe? Imam Bukhari, Imam Muslim, An-Nasai, Ibnu Majah, Abu Dawud, At-Tirmizi, Ibnu Hibban, termasuk Imam Maliki nyan perawi hadis. Imam Bukhari, perawi hadis, beliau geuhafai hadis 600.000 boh. Imam Bukhari, 600.000 boh geuhafai hadis. Geuikot mazhab Syafi'i. Maka Imam Bukhari salat tarawih 20. Imam Bukhari salat tarawih 20, karena dia mazhab Syafi'i. Nyang perawi hadis tarawih 20. Nyang baca hadis tarawih lapan. Nyan cit pikir that. Nyang keunyah ék kée roh, nyang keunyah ék kée. Peue jeuet nyang tuléh hadis tarawih 20. Imam Muslim geuhafai hadis 300.000 boh. Geuhnyan geuikot mazhab Hanafi. Maka Imam Muslim hana kunut karena mazhab Hanafi, tapi tarawih 20. Lhée witir. Jadi empat mazhab tarawih 23. Peue jeuet tanyoe nyang baca hadis tarawih lapan? Pat tareumpok? Nyang kan sama lagée ureuëng peugöt. Geubeudôh mak tanyoe geujak u keudè. Trok keudè geukheun bak ureuëng keudè, Peue lôn bi, Mi? Kabi tupông leukat. Padum? Siteungoh kilo. Laén, saka siteungoh kilo. Laén lom, kaku u siblaih. Laén lom, na gula aren, gula ék iték. Na, kaboh nyan bacut. Gét. Geupuwoe lé mak u rumoh, geupeuduek ie seuuem, geucok ie, geuplè lam tupông, geuramah-ramah. Alheuh geuramah-ramah, geubuliet-buliet, geupasoe gula aren u dalam. Alheuh geutôb lom, geutiek lam kanat, geucawo-cawo ka ibeudôh, geucungké lam kanat, geuboh lam tabak, lam tabak na u, geugoyang-goyang, jeuet keu peue? Boh rom-rom, geucok lé mak boh rom-rom, geupeuduek ateueh raga. Tawoe tanyoe. Peue kapajoh? Bada. Nyang peugét geupeugah boh rom-rom, nyang pajoh geupeugah bada. Nyang beutôi soe? Meunyoe nyang peugét cit dari geubloe tupông kon ka geuteupeue nyan boh rom-rom, peue jeuet nyang pajoh bada? Nyang tuléh hadis tarawèh 23, nyang baca hadis lapan. Aci pike, makanya beulet ikot pengajian, meunyo paham. Nyoe kok sakét tanyoe ipeungeut lé ureuëng carông, na sakét that. Ipeungeut tanyoe lé ureuëng carông. Nyang keujeuet nyoe tanyoe peungeut ureuëng ka baca yue peungalak tu. Oh, ini tidak boleh maulud. Karena maulud itu bid'ah. Tidak boleh maulid, bid'ah. Ada hadis, ada. Masa akawanuka la yufrimun. Umah, ni hadis pu. Hadis jeuet maulid. Aci baca sigoe, "Masa akawanuka la yufrimun." Teupeue makna, "Masa kawan engkau tidak kau peurumun?" Kai peugah hadis. Padahai maka takheun-kheun nyan. Oh, tidak boleh khanduri nujuh. Nujuh itu bid'ah, tidak ada masa Nabi. Coba baca Arabnya. Ar-rijalu la kumisin, lakin kuasin tansirah. Oh, beres cit nyan. Ci baca matan sigoe, "Ar-rijalu la kumisin, lakin kuasin tansirah." Oh ya, ada siratal bak ujong. Iya, iya, iya. Teupeue makna, "Ar-rijalu la kumisin." Bermula ureuëng agam hana kumih lagée kuah tansirah. Pane keunan ijak nyan. Makanya meunyoe hana tabeuet jadeh ipeungeut lé ureuëng carông. Makanya bék piôh-piôh beuet. Nyang penting meunoe ileumé tauhid ilée, bék jak peugah-peugah Allah geuduek i langét. Peugah poh jam 2/3 malam geutreun nyang geuék lom, peugah Allah geuék dari ék-ék treun. Nyang keu-keu buet nyan. Meukeuna ayat Teungku, "Ar-Rahmanu 'ala arsyistawa." Allah ya Rahman bersemayam di atas aras. Emangnya soe peugah Allah geuduek i langét? Kan pokoknya geuduek Teungku, soe peugah geuduek? Kan aras Teungku kan geuduek. Oh, jadi geuduek. Ah. Soe awai na Allah ngon aras? Awai na Allah. Man sigohlom aras, sigohlom na aras pat geuduek? Bak teumpat droe geuh. Tatanyong lom, bak teumpat droe pat geuduek? Bak teumpat droe geuh. Tatanyong lom, bak teumpat droe pat geuduek? Bak teumpat droe geuh. Bak teumpat droe pat geuduek? Pokoknya, ya, pokoknya bak ujong ah. Nyang keujeuet meunyoe dawa-dawa mé pokoknya nyan hana jeulaih lé. Sama lagée tanyoe pakat ngon, jak u keubon lôn jak peubuet, na boh drien, jeulaih. Jak u keubon lôn jak peubuet, na boh langsat, jeulaih. Jak u keubon lôn jak peubuet, na boh rambot, jeulaih. Jak u keubon lôn jak peubuet, pokoknya kajak ilée, hana peue jak. Nyan hana peue jak, tu keudeh peue na boh, pokoknya, keu pokok. Boh idan. Makanya meunyoe meudawa, meuseu tapeugah Allah geuduek di ateueh aras. Sigohlom na aras pat geuduek? Bak teumpat droe. Bak teumpat droe pat geuduek? Bak teumpat droe. Bak teumpat droe pat geuduek? Bak teumpat droe. Bak teumpat droe pat geuduek? Bak teumpat, pajan putôh. Nyang ka sama lagée tanyoe kheun, peue u, u gadeng. Peue gadeng, gadeng cangguek. Peue cangguek, cangguek sira. Peue sira, sira batée. Peue batée, batée kèh. Peue kèh, kèh beusoe. Peue beusoe, beusoe baja. Peue baja, baja brôk. Peue brôk, brôk u. U, u, u gadeng. Peue gadeng, gadeng cangguek. Peue cangguek, cangguek sira. Peue sira, sira batée. Peue batée, batée kèh. Peue kèh, kèh beusoe. Peue beusoe, beusoe baja. Peue baja, baja brôk. Peue brôk, brôk u. Peue u, u gadeng. Peue gadeng, gadeng cangguek. Peue cangguek, ka babah sak, ya, wah. Pajan putôh, eh. Sigohlom na aras pat geuduek? Bak teumpat droe, bak teumpat droe pat geuduek? Teumpat droe, teumpat droe pat geuduek? Bak teumpat droe, teumpat droe, pajan putôh. Makanya Allah tidak bertempat. Man Teungku teutap doa jaroe u langét kok. Jaroe u langét, rahmat di langét, beureukat di langét, wahyu di langét, maka jaroe meunoe. Meunyoe wahyu dibumoe, beureukat dibumoe, rahmat dibumoe, meunoe, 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 meunoe. Nyan ipak mandum. Maka meunoe, ha, mandum idéh teuh. Peugah proposal Samalanga, bantuan teutap Banda Aceh. Peugah proposal Arakundo, bantuan teutap Banda Aceh. Barangkaban jeuet tameudoa, tapi idéh. Idéh mandum, punca jih, barô geupeutreun keunoe. Maka jidoa meunoe. Man, meunyoe peugah Allah geuduek i langét. Allah geuduek i langét. Man teungku Nabi ta Isra Mi'raj u langét ka cok seumayang goh. Malah geuteurimong lom idéh langét. Nyan Nabi meurumpok ngon Allah i langét lagée tanyoe kalon buleuen. Tanyoe takalon buleuen diyue bak mamplam. Tanyoe bak mamplam, peue buleuen bak mamplam? Ha? Tanyoe takalon buleuen diyue bak rambot. Peue tanyoe bak rambot, peue buleuen bak rambot? Tanyoe bak rambot, buleuen meunan bak rambot. Nabi di Sidratul Muntaha, Allah kon di Sidratul Muntaha. Nabi di Sidratul Muntaha, Allah kon di Sidratul Muntaha. Nabi Musa ateueh Bukét Tursina, Allah kon ateueh Bukét Tursina. Makanya Allah tidak bertempat. "Laisa kamitslihi syai', lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Tidak ada sekufu dengan Allah, tidak ada yang sama. Makanya penting belajar ilmu tauhid, meunyoe kon akidah. Meunyoe tanyoe hana sah fikah, geutot na geurueng, tapi meunyoe reuloh akidah hana geurueng lé. Makanya nyang penting, akidah jaga. Bék sampai murtad hana mampu. Nah, ka jibeurunoe ileumé tauhid lam dayah. Beumendalami ileumé tauhid. Hal nyang meunoe ileumé fikah meunyoe ka sah taseumayang, cara wudu, cara salat, cara tasyahud, cara baca Fatihah. Nyoe Fatihah pih hana peureumeun-peureumeun. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arwah ma. Arwah ma baca. Rakaat kedua arwah yah hai. Na nyang baca Fatihah deungon seumeungeup. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa adalah kamu. Di seumayang suboh lom di lampu maté. Na ngon teungoh itu seumayang jibeudôh beulikot lam bilék teuma. Ikheun, "Keupeue ka teuma lam bilék?" "Burông lam musala." Kon burông, ureuëng baca Fatihah. Na nyang baca Fatihah beureusen. Bismillahirrahmanirrahim. Hash. Alhamdulillah. Alhamdulillah meukeue. Ingon sampéng, "Yarhakumullah." Geuingon kai kheun geutamah keudroe, "Yahdikumullah." Mandua kau masalah nyan. Makanya penting ileumé fikah meunyoe ada doa. Alian dong lam seumayang, dong ureuëng agam, tapak keu tapak sijeungkai. Watée tapeudong tapak beusanteuk bahu. Nah, nyan kan lagak kan? Ha, santeuk bahu kan? Mam meunoe. Hanya sah cit. Hanya nyoe miseue, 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 miseue. Moto Avanza ipeugét simètre. Simètre ka lheueh na ulée-ulée, ka lheueh na ban-ban. Tabeudôh tanyoe tasuet ban asli. Mun tapeusoe teuh ban hardtop, iteubiet ban u luwa. Ban peuet boh iteubiet ban. Nyang watée jak kiban Avanza nyoe, ka lagée ceungok pong jak. Hanya miseue, nyoe ka miseue. Meunan cit watée geuyue beusanteut bahu. Meunoe beugok nyoe. Ka bék meutheun gok mandum. Jeuet tasujud pih jaroe meunoe. Meunoe. Di awak ya teuh nyoe rot na kuculok ulée droe kunyong. Abéh sambot iculok rakyat meunan. Ijih ngon kuat, kuat that maya, iseupet cuma, sakét, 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 sakét. Makanya peureulée meurunoe ileumé fikah. Baca kunut. Baca kunut. Hana ileumé fikah baca kunut. Hal nyan watée tasyahud. At-tahiyyat. Rot bak saleuem. Assalamualaikum Allah. Assalamu Allah. Iji watée saleuem woe bak sot. Assalamualaikum Allah. Assalamu. Ya, nyang beutôi. Nyang kon. Assalamu Allah. Assalamu Allah. Alah, ka lagée ureuëng lingiek uroe meudikies. Cit beumeuteun, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Ah, mandum bak ileumé. Kadang teungoh taseumayang mangén. Teungoh tabaca tasyahud tapeuteun. Nyoe ka cincu idong. Nyan na sah seumayang lôn, Teungku? Sah, tapi huköm meukruh. Jeuet tapeutheun meukruh. Cuma nyang peureulée peugah mandum nyan geuajarkan dalam ilmu fikah. Ya, watée azan, langsong jak, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nyan jak ju. Nyan tanyoe lam bilék langsong beudôh, cok mija krông pinggang, cok musala teubahu, jak ju langsong. Pakon? Teungoh su azan, Iblih ka iplueng. Hana lé Iblih, Iblih hana deungoe azan. Iplueng Iblih. Makanya ureuëng azan beulagak nyan iplueng Iblih. Nyoe teuta azan pi Iblih jak jingok. Hayya 'alal falah. Ijingok Iblih, soe azan. Meulagak su ureuëng azan. Hayya 'alas shalah. Ladôm su göt. Su göt pi salah. Na su ureuëng azan, kok göt su pi salah. Hayya 'alas shalah. Nyang peue ka nganggom dah teupeu tan. Ka hana ngieng-ngieng. Alah pané ramai na. Nyang keudua, nyang keudua, nyang keudua. Su lagak tapi salah. Hayya 'alas shalah. Beutôi. Saboh teuk. Hayya 'alas shalah. Oh, lakée nge bak ujong nyang mangat geutot. Makanya trok bak azan geutuléh lam ileumé fikah. Terjadi azan kan dalam kitab, oh, kitab Nurul Yakin. Na kisah azan. Nabi neuduek deungon para sahabat. Teungoh duduek Nabi deungon para sahabat, geukheun lé Nabi, "Nyoe kiban cara tanyoe nyoe untuk tahôi ureuëng jak seumayang duek rapat." Seuôt lam kawan sahabat, "Ya Rasulullah, untuk tahôi ureuëng seumayang, tapeuék beundera mantong. Asai ka ék beundera nyan ka watée seumayang." Gohlom geuseuôt Nabi, geuseuôt sahabat laén, "Ma ureuëng teungeut kiban eu?" Oh, nyoe cit meunyoe na, até ureuëng teungeut hana pa eu. Meunoe mantong, ya Rasulullah. Bi peundapat lam musyawarah. Meunoe mantong, ya Rasulullah, meunyoe tahôi untuk ureuëng seumayang, tatot apui. Watée ka hu apui, nyan ka watée seumayang. Geuseuôt Nabi, "Bék, bék mé-mé apui, mé apui buet Yahudi nyan." Maka jih tanyoe bék mé-mé apui. Nyoe bloe kueh tuléh nan 17 tahun. Pok-pok dia jaroe, "Panjang umurnya, duek napanya." Nyan peue ka nyan? Happy birthday to you. Tapi lôn yakin, meunyoe ka na mondok-mondok lam dayah lagée nyoe, tidak ada lagi. Lôn yakin, pasti meunyoe ulang tahun, bloe kueh, tuléh 17, undang gurée-gurée, duek i sampéng, gurée geudoakan, "Ya Allah, neubi keu aneuk nyoe, ya Allah, dari Muharram nyang ka leupah sampai Muharram nyoe, ya Allah, perubahan dalam udeb, ya Allah. Nyang baroekon kadang jiôh deungon Droen, ya Allah. Kali nyoe thon nyoe beudekat deungon Droen, ya Allah." Geudoakan, boleh. Nyoe undangan teuk lilén-lilén, pok-pok jaroe. Pok-pok jaroe pih ka salah phon kan? Pakon? Jangan disamakan adat dengan ibadat. Ada adatnya, ada ibadat. Boka, nyoe ureuëng inong. Ureuëng inong. Ureuëng inong. Ka po 12. Induk na kah? Ureuëng inong watée salah deungon salat, imam kiban cara tegur? Kiban cara teupuk tangan? Beulakang kan? Berarti tepuk tangan belakang ibadat. Tepuk tangan depan dengan depan adat yang boleh meunoe. Meunyoe meunoe tak boleh. Maka kalau pingin tepuk tangan, belakangnya saja, jangan pakai depan. Maka keu ureuëng nyan mon cipok-pok aju jaroe, nyang itu biar aneuk jén kheun. Ureuëng jameun cara geupeuyo aneuëk kontan-kontan. Maka jih meunyoe pingin teupuk tangan meunoe, hanjeuet teupuk meunoe. Meunyoe meunoe ibadat, meunyoe meunoe adat. Maka watée ulang tahun, teuk lilén teukuwéh, pok-pok jaroe inong ka phon salah. Nyang keudua, jak yue apui. Panjang umurnya, tu'ét nafahnya. Nyang peue ka nyan. Makanya jangan main-main api, kheun Nabi. Maka uroe raya bék teuk-teuk marcun. Nyoe di uroe raya, pi woe dayah, ibloe marcun, kurupung. Nek lam rumoh, "Maté lôn." Pum, lesoh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pakon nek jantongku. Man la yarham la yurham. Hana tasayang keu ureuëng laén, han geusayang tanyoe lé Nyang Maha Penyayang. Maka tateut marcun dubna ancu até nek-nek dum. Tateut marcun dubna ancu até aneuëk-aneuëk miet ban lahé dum. Tak punya adab, tak punya akhlak. Maka jih manusia tidak sayang kepada manusia yang lain, maka Allah tidak akan geusayang kepada tanyoe. Beusayang keu gob. Maka kheun sahabat, "Ya Rasulullah, tateuk apui mantong." "Bék, bék mé-mé apui, buet Yahudi that." "Ya Rasulullah, tapéh tangting." Teuka tangting-tangting nyan ka watée seumayang. "Bék, bék tangting-tangting nyan." Dudoe berpisahlah pulang. Ya, pulang teuk hana meudapat lom. Tangting hanjeuet, peuteut apui hanjeuet, peuet bendera hanjeuet. Kiban cit? Woe sahabat dalam sidroe sahabat dalam teungeut jaga bertemu dengan malaikat. Geuajar teuk kalimat azan. Geujak, "Ya Rasulullah, lôn dalam teungeut jaga lôn, lôn dapatkan lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe." Kheun Nabi, "Itulah kalimat memanggil orang salat, itulah." Nabi langsung geuhôi Bilal bin Rabah. Hana geuyue bak sahabat nyan, gobnyan hana lagak su. Ya lagak su Bilal, Bilal su lagak nyaring lom. Makanya muazin Nabi ada empat, termasuk Bilal bin Rabah. Geubeudôh Bilal geuék di meunara. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wateueh ék. Makanya dari sinan keuh, watée azan ék wateueh, watée kamat ka miyueb. Makanya tanyoe inoe hana payah ék lé, ka ék towa wateueh. Hana payah ék tanyoe lé, ka ék towa. Makanya ureuëng azan pakai miet ateueh, watée kamat pakai miet miyueb. Hana pakai ateueh lé, nyak na beda teuh azan teuh kamat. Itanyoe pih ladôm lagak-lagak su, watée yue kamat di meuseujid pih lagée azan. Watée geutrön khatib ka keuneuk daimong, kai kan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Daimong cit, nyoe peue ka azan teuh ah. Azan beutu'ét, iqamah, iqamah beutu'ét. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Watée kamat, hanjeuet lé miet ateueh. Beumiet miyueb, nyan na beda di antara azan dan iqamah. Meunyoe Bilal watée azan geuék wateueh, watée kamat ka geutrön yub. Ha, inoe hana payah ék lé, ka ék towa, hana payah ék tanyoe lé. Ya, meunan. Makanya azan pun dalam ilmu fiqah. Maka ureuëng azan beulagak su nyan iplueng iblih, beudôh tanyoe jak salat. Ya, azan. Makanya jangan malas-malas salat. Uroe kiamat nyang paling pertama geupeuriksa as-salah, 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 as-salah. Nyang paling phon that peuriksa uroe kiamat, salat, salat, salat. Beugét that cara salat. Salat lima waktu bék tinggai-tinggai. Taduek lam dayah, insya Allah salat seulamat. Nyang keudua, murno ileumé. Pertama tauhid, keudua fikah, keutiga tasawuf. Nyang tasawuf nyang belajar akhlak di antara dengan Allah, dengan manusia, dan dengan sesama, supaya mendapat ilmu yang barakah. Wallahu a'lam bissawab. Ka jeuet keunoe mantong, neupeumeu'ah lahé ngon batén, jinoe sebelum meuranjak tatamong lam bilék maséng-maséng, tabeuet jaroe tabaca doa.